Саламатсыз дарды. Атқан таңдай жарқыған, ақ қалпағын қырдаған, мөңгөдөн алып мүрікті, ал дейлік ұрпақ таптаған қадырлу менің қалқым. Ушул өрүштө сиздер менен жолугушканыман айрыкча кубанычтамын. Бүгүнкү берүүдө дүйнөлүк залкар инсан, заманыбыздын терек көмөрү. Кахшал жерге бизден чыккан залкар манасчы Жүсүп атанын 99 жашка толгон торколуу күнүнө атайы арнаган чыгарманы назарыңыздарга тартуулайбыз. Жүсүп ата бир көрүнүп кайсаңыз. Нурасыл Ажакын кызы. Жүсүп ата, нур төгүлгөн айланаң. Таазым этип элиң турат жайнаган. Туулган күнүң куттуу болсун айтышып, туш тараптан гүл дестелеп арнаган. Туйгандырсыз бүгүн сиздин күнүңүз. Көрчілік қо, күн нұрындай өңіңіз, бата беріп, ұрпақ үчін сүйініп, жаңырчілік қо, ел аянтта үніңіз. Бүгін майрам, барғым келет құттықтап, ақ сақалың көргім келді қарқыптап, ай күл жүзім баштақыдай көр албай, боз жаң ұчып, тұрам жолды мұп мұздақ. Үш жыл өттү өзіңіз жоғарадан. Арылбадық өзі көрттіп жарадан. Ай көл бойың көз алдымда тартылат. Чыға келген періштедей алдымдан. Ертелу кеч бас желеңіз сейілдеп. Кімдерменен ой бөлішіп белендеп. Үйіңізден орын беріп біздерге. Кел балам деп, көңілдірді үміт. Экрандын көшөгөсүн түргөндөй, элесиңиз жарктай түшөт көргөндөй, көзүңүздө бир кумуштай жылуулук бет алдыман турасыз да гүлүңдөй. Аманчылык каалоочусуз баарына, экранда, камерада, майданда, айланайын улуу элим партиям дегениңиз турчулугу жаңыра. Бақыт таалай қаладыңыз дайыма, окуяндай төгілдіңіз барға. Айланайын, арылытым балдарым, аман болсын, бет болсын деп жалына. Ата мекен текші ойлып ар жағын, еліңіздің сұрачызыз ал жайын. Сыймықтанып, маңдайыңыз сүйініп, құчақ жайып, қолдоочусуз ар жағын. Жүрсөк деле бір чөнөктө кезігіп, бізден далай кеткен екен чекілік. Уақытқа аяр қарап мамыле, сүйлебеп біз жақын тұрып чечіліп. Қылчақ қарап ойлып көрсөм артымды, барқтабап біз қолды гохар алтынды. Чекілігін кеш таныған бендеңді, кечіріңіз бечелдерді наданды. Ойлонумда ой түбүнө жетпеймин. Эң себеби кантер айлам таппаймын. Көңүлүмдө болгон менен көп толго. Алым ушул эч түйүнүн чечпеймин. Көрсөк мында ак топурак мүрзөңүз. Топооңузду сүртүп көзгө жүрөбүз. Кусалыктар ташкын болуп агылат. Түбөлүктү сизди көчпөйт сүйөбүз. Бабам Манас кучагына алгандыр, бакай атам тосуп сизди чыккандыр. Артта калган балдарымды колдо деп, аруу тилек ак батасын арткандыр. Көрүңүзчү, небиреңиз да эр жеткендей көрүнөт. Шоолалары ак мөңгүдөн төгүлөт. Туйгандырсыз, чевиреңиз да көз жарып, ата келип, аппак таңга бөлөнөт. Кахшал дайрам, керемет пе, бермет пе, касиетти атуулдарга желек пе, аалам эли таазым этип колдоду, атакебай сиз калтырган белекти.
ақ шымқарды қайра тартып бұрсаңыз, бір қайрылып, мүніт көрініп қайсаңыз. Атағанат қолдың келер іш болсы, мойныңыздан бір құчақтап алсақ біз. Жоғарда сіздердің назарыңыздарға Жүсіп атаның 99 жас торқолу күніні арналған Нұрасыла Жақынқызының «Жүсіп ата, бір көрініп қайсаңыз» атты шығармасын тартуладық. 2017 жыл 4 айдың 12 күні. Қайрадан көрішкенше саламатта болыңыздар.